Nakasuway na ba mo gluto og karning baboy nga dili gamitan og mantika? So kung wala pa mo kasuway, hala try daw ko no mo be. Bitaw oy, mayong morning day natong tanano. So another day, another blessing na pod. So another video na pod. O aron dili ta ka absent tala magakugi gyud aghimo og kanang content no. So diring dapita nagbutang ko og pilnirog asin, dayon ako ning gi-arrange ning ato ang pork chop nga pagkakat sa atong karning baboy no. Don akong gibutangan na siya og asin, gibudburan og gamayng asin, dayon butangan na to og paminta powder nya, daghan-daghanon lang po nato kay ganahan ko. Dayon ato nang pagabutangan sa atong lamas nga bombay, dayon atong butangan pod og kanang kuan unsay nga ani ahos, dayon ako po na siyang gibudburan og kanang powder nga garlic. O nagdoble na tong garlic, ni butangan po to nako og suka og seasoning granules, magic sarap aron mo sarap. O ana ra na siya, mura na siya inununan style ba. So gibutangan to nako og kanang ubay-ubay nga tubig no, kay pahumok man to siya sa atong karne. Ato na siyang gipabukal nya, ato ra po nang balihon ng nas kinaibabuan, ato na siyang ukay-ukayon kay aron maluto po ng kinaibabuan na no. So kaning pagkalutuan ako, kinaraan nga style ingon ani ang magluto sa mama sa una, kana bitawng walay ref man sa probinsya no, or kami maoy walay ref. So ingon anion pagluto para dili maransyo ang imuhang karne, dili po na asinon kay lahi po tong asinon nga style. So ingon anion kanang presko pa ang karne, lutoon dayon nga walay mantika, inununan og style no. Dayon gibutangan lang po nako na og gamayng tuyo kay aron dili pud muluspad ning ato ang karne ani no nya, ukay-ukayon lang gud po na nimo gihapon kanang i-distribute po na nimo na imong sabaw-sabaw diha kay aron mogwapa po niya to ang kanang pork chop diring dapita no nya. Ato na sa nang balihon ang kadtong kuan nasa ilawom, ato na sang ipaibabaw kay aron maparihas na og kahumukon, maparihas nagkalutoon ang ato ang karne aning dapita no nya. Ato lang po na siyang takuban og balik hantod nga muhumok na jud. So diring dapita ni gamay-gamay na or ni simmer na ang atong sauce ani no, humot na jud siya kaayo, makasudan na jud ta ani og lami-lami bitaw oy. Makasudan ta ani walay mantika. O di ba? Kita bitawng mga nagkaedad-edaran no, mangita na gyud ta og kanang healthy lifestyle, healthy living nga para makaingon ta maka-benefits atong lawas no. So ngano hapon na no, unya ra man ta maghimo og kanang mga laka nga healthy kung naa natay pamation. O di ba? So during dapita ato ning suwayan kung mahumok na ba. So humok naman di ay kaayo no. So maora to naluto na og salamat sa inyong paglantaw.